Tahun 2017 lalu, Lutfi asal Bogor mendaki ke Gunung Salak bersama rombongannya lewat jalur pemukiman warga. Nah, di awal pendakian, semuanya berjalan lancar, nggak ada gangguan sama sekali, sampai mereka tiba di puncak. Dan tengah malam nih, waktu mereka lagi nyantai dalam tenda, tiba-tiba terdengar suara gamelan dan makin lama makin jelas terdengar. Karena penasaran, ditanyalah sama Lutfi tadi ke teman-temannya. Lu denger nggak sih ada suara gamelan? Dan ternyata guys, teman-teman yang lain pun denger juga. Berarti benar dia nggak lagi halusinasi gitu guys. Dan suara itu terus terdengar sampai menjelang subuh. Akhirnya rombongan mereka nggak keluar tenda sampai pagi guys.